ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa bikum ajma'in wa muallifi kitab wa ulama'illah wa awliya alladziina dzukira asma'uhum fi kitabih. Syallahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Rabbi ighfirli wa li muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'izzatu utawi iki iku pitutur. Atsaniyatu yang kedua, fil hisin dalam mertela akan ngegerei, menghimbau ala talabil ilmi ngatasé murih ilmu, wa tafdilil fiqhi lan mertelakan ngutamaake fikih ala ghairihi ngatasé saliyane fikih. Qala ngendika sapa al-faqihu al-faqih rahimahu muga-muga melasihu ing al-faqih sallallahu taala Gusti taala ngendikane yang bagi prayoga lil insani kadue menungso apa ayat ta'allama yento belajar sapa insan wala yaqna alan yento orang rimo sapa insan orang rimo bil jahli kelawan kebodohan. Li'anna Allah ta'ala krana temen setuhune Gusti Allah ta'ala iku kala ngendika sapa Allah ngendikane qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Qul ngucap sapa sira Muhammad hal yastawi apa toh padha sapa alladzina wong akeh sile ladzina ya'lamuna kang padha ngerti sapa alladzina walladzina lan wong akeh sile ladzina la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa alladzina. Fa faddolan nuling utamaaken sapa Gusti Allah ahlal ilmi ing ahli ilmu an ghairihim saking saliyane ahli ilmi. Qala ngendika sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la khaira ora ana jinise kebagusan iku mujud fi manin dalam wong sileman lam yakun kang ora ana sapa man ora ana iku aliman wong kang alim au muta'alliman utawa wong kang belajar. Al-Faqih mengatakan sayogia bagi manusia itu untuk belajar ilmu dan jangan menerima kebodohan. Kebanyakan masyarakat itu menerima puas dengan kebodohan yang dia punya, nerimo marang kebodohan. Contoh, dia sudah merasa bahwa sembahyangnya belum benar tapi tidak mau belajar. Itu namanya dia menerima dengan kebodohan yang ada. Mestinya kan kalau orang yang sudah sadar bahwa sholatnya belum sempurna, sholatnya belum beres, ya dia harus belajar.
menyadarinya, dia harus belajar. Tapi kalah dengan sifat kasal, dengan sifat males. Sehingga banyak di masyarakat orang yang sadar akan kebodohannya tapi tidak belajar. Kenapa? Ya karena kalah dengan sifat malas yang ada dalam dirinya. Iya, saya sih belum tahu tentang sembahyang yang benar, tapi mau ngaji males. Saya sih belum tahu ibarat perempuan tentang ilmu yang terkait dengan masalah haid, tapi mau ngaji males. Ini contoh-contoh orang yang menerima dengan kebodohan dirinya. Jangan semacam itu. Karena Allah Subhanahu wa taala telah bersabda, adakah sama orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu? Coba dipikir, kan tidak sama. Sampai dikatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, la khaira fi man lam yakun aliman au mutaliman. Tidak ada kebaikan kecuali di dalam diri orang yang menjadi orang alim dan orang yang mau belajar atau ngaji. Wa qala lan ngendika sebab Abu Darda, ya Abu Darda radhiyallahu anhu, mali ara ulama'akum yamutuna wa juhalakum la yatallamun. Ma utai apa suwiji-wiji kuli kadue ingsun aro ningali sapa ingsun ulama aku ing pira-pira ulama ira kabeh, ya mutuna ingkang padha mati sapa ulama aku, wa juhalakum lan ing pira-pira wong bodho ira kabeh la italamana ing ora padha belajar sapa juhala. Ta'allamu padha belajar sapa sira kabeh, ngaji sapa sira kabeh, qabla ayyurfa'ain dalam sadurunge yen to den angkat atau diilangi apa al ilmu fa inna raf'al ilmi mongko temen setune den angkate utawa den ilangane, den ilangakene ilmu iku bidhabil ulama, sebab dene ilange para ulama. Saya melihat ulama-ulama kamu itu gimana itu, mereka mati. Artinya mati itu ya mati dengan membawa ilmu, wa juhalakum la yatalamuna. Sementara orang-orang bodoh tidak pada belajar, jadi kehabisan kader. Ulamanya sudah mulai berguguran, ada yang wafat, yang sepuh-sepuh sudah mulai wafat, terus semakin berkurang ulama. Orang-orang yang pandai semakin berkurang, semakin berkurang, sementara orang-orang bodoh belum mau belajar. Ini kan kalau demikian ini bisa putus rantai-rantai keilmuan. Mata rantai keilmuan bisa putus. Karena orang-orang alim sudah pada wafat, sementara kadernya belum ada. Maka belajarlah sebelum ulama-ulama itu wafat. Sebelum mereka itu wafat dan ilmunya itu hilang. Belajar. Wa qala lan ngendika sapa Urwah bin Zubairin, Urwah bin Zubair, libani marang pira-pira putrane Urwah bin Zubair, ya bunayya itu gerana ingsun, ta'allamu padha ngaji utawa belajar sapa sira kabeh, fa ing takunu mongko lamun ana sapa sira kabeh anu sighara kaumin, cili-cilike kaum, fasa ang takunu maka menawa yen ta ana sapa sira kabeh anu kibara kaumin, kibara kaumin agung-agung kaum,
akhirina kang weneh-weneh kabeh. Wa malan puute apa te wiji-wiji ku akbah ngalaaken apa wa ma'ala syaihin ngatese wong tuwa lam yakun kang ora ana kenging dalem saenge syaihin apa ilmu ya ele-ele wong tuwa iki wong tuwa sing ora duwe ilmu. Di satu sisi dia tua, dalam Islam kan kita harus menghargai kepada orang yang lebih tua. Di satu sisi dilihat dari segi umurnya dia adalah orang yang harus dihargai. Tapi di sisi lain kalau dilihat dari ilmunya dia adalah orang yang tidak berilmu. Ini kan hanya membuat kita gadok. Wa qala subasyabiyu law anna rajulan lamun temen setune wong lanang iku safaro lunga sapa rajulan min aqsa syami saking kato-katoke negara Sam ila aqsal Yaman marang kato-katoke negara Yaman fahafidho nuli ngreksa utawa apal sapa rajulan kalimatan ing kalimat tanfa'uhu kang bisa manfaat apa kalimat hu ing rajulan fi main dalam barang srima yastaqbilu kang arep ngadepi sapa rajul min umrihi saka umure rajul. Ra'aitu ningali sapa ingsun ana safara utama satune lungane rajul iku lam yado ora kasio-sio apa safar. Thumma alam nuli ngerti sapa sira annal muallima teman satune wong kang annal ilma teman satune ilmu iku ala anwa ini ngatese pira-pira werna wa kullu dzalika lan utawi sekabehane mengkono-mengkono anwa indallah in dalam ngarsane Allah iku hasanun bagus walaisa lan ora ana kullu dzalik ora niku kal fikhi kaya dene ilmu fikih fayam bagi mengko prayoga lirrajuli kaduwe wong lanang apa ayakuna yen to ana sapa rajul aniku ta'allama belajar sapa rajul belajar al-fiqha ing ilmu fikih ngene ayakuna yen to ana apa ta'allumul fikhi oleh belajar ilmu fikih niku ahamma luwih penting ilahi mungguh rajul sayogyanya yang paling dipentingkan oleh seseorang belajar ilmu agama itu adalah ilmu fikih. Artinya ilmu fikih itu harus mendapatkan porsi yang baik, porsi yang banyak karena menyangkut tentang ubudiyah kita, menyangkut tentang tatanan kemasyarakatan kita, pergaulan kita dan seterusnya. Min ghairi tinimbang saliyane fikih. Krana apa lian naman krana teman setuni wong silaiman ta'allama kang belajar atau ngaji sapa huaman ngaji al-fiqh ing ilmu fikih iku tayassara dadi gampang alaihi ngatasi manapa sairul ulumi sekeri-kerine pira-pira ilmu. Krana orang kalau sudah belajar ilmu fikih, ilmu yang lainnya itu mudah dikuasai. Ya, ilmu tafsirnya karena fikih itu sudah menyangkut tafsir, ilmu tasawufnya juga sama, ilmu hadisnya karena fikih itu menyangkut juga hadis. Wal fiqhu utawi ilmu fikih ku huwa utawi ilmu fikih ku kiwamud dini dadi jejeke agama.
Wa ruwiya dan riwayataken an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yen anna utaman satune kanjeng Nabi ku kala ngendika sapa kanjeng Nabi ma'ubida ora disembah sapa Allah Gusti Allah bisyai'in kelawan nganggo suwiji-wiji afdhala kang luwih utama min fiqhin tinimbang lantaran nganggo ngilmu fikih fiddinin dalam agama. Wong kala ngendika sapa kanjeng Nabi wala faqihun lan yektine uti wong ngalim fikih wahidun kang siji iku asyaddu luwih abot ala syaitani monggo setan min alfi abidin tenimbang 1000 ahli ibadah tapi jahilin kang bodoh. Wa qala lan ngendika sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu la an ajalisa yaktine utawi oleh lungguh sapa ingsun fa atafaqqaha nuli belajar fikih sapa ingsun wa fatafaqqa nuli maham belajar ilmu fikih sapa ingsun saatan ing dalam waktu sedelo iku ahabul wita tresnani ilallah munggu salam min ihya'i lailatin ketimbang urip-urip wengi bila fikih kelan tanpa fikih. Wa rawalan ngriwayataken sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna utaman setuhune kanjeng Nabi ku kala ngendika sapa kanjeng Nabi may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin man utawi sing sapa wae ku yurid lamun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man ngersakaken khairan ing bagus ya yuwaffiqhu mengko arep mahamaken ing man mengko arep mahamaken sapa Gusti Allah ing man fiddin dalam babagan agama. Ini keutamaan menjadi orang alim sampai dikatakan satu orang alim fikih itu menurut setan melawan orang alim fikih lebih berat daripada melawan 1000 orang ahli ibadah tapi bodoh. Kenapa? Karena kalau orang alim itu digoda untuk berbuat maksiat sangat sulit, digoda untuk tidak ibadah sulit karena mempunyai betengnya yaitu ilmu. Ya, kalau sembahyang digoda untuk tidak khusyuk sulit, digoda untuk tidak sempurna sulit karena memang punya ilmu. Tapi setan sangat mudah menghancurkan pahala sholatnya orang-orang bodoh. 1000 orang bodoh itu sangat mudah. Ini menunjukkan bahwa orang alim itu sangat-sangat berharga sampai setan pun merasa keberatan melawan orang alim. Dalam sebuah hadis dikatakan may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang akan dikehendaki menjadi orang baik oleh Allah, Allah menghendaki seseorang akan menjadi baik, maka yufaqihu fiddin, dia akan difahamkan, dipinterkan urusan agama. Nah, cara Allah memberi kemampuan faham terhadap ilmu agama kepada seseorang, caranya bagaimana? Ya hatinya disadarkan sehingga dia mau belajar. Maka kamu bersyukur kepada Allah, insya Allah kamu itu termasuk orang-orang yang dikehendaki menjadi orang baik. Buktinya apa?
dari sekian juta pemuda-pemuda yang sadar mempelajari ilmu agama, kan hanya kamu itu. Kamu adalah pilihan dari sekian juta pemuda yang oleh Allah dipilih untuk disadarkan mau ke pesantren, mau belajar ilmu agama. Ini merupakan sebuah nikmat yang luar biasa. Jangan kebalik pikirannya. Ini kenikmatan yang luar biasa, ya. Maka harus disyukuri dan dijaga. Wa hukiyalan dan ceritakan apa anna nabiya taman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku jaa rawuh sapa Kanjeng Nabi laba bil masjid marang lawang masjid. Faro'an nuli mirsani sapa Nabi asyaitana ing setan inda babi dalam sandinge lawange masjid. Rasulullah pada satu saat datang ke masjid, kemudian melihat setan di sebelah pintu. Faqala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya iblis wa iblis, ma tasna'u ma ing apa taswiji tasnawa gawe sapa sira hunain dalam kene panggonan. Lalu Rasulullah ngendika sama iblis, iblis ngapain kamu di situ? Istilah sekarang begitu. Ma tasna'u huna. Faqala nulin jawab sapa setan menjawab, uridu ngarepaken sapa ingsun an adkhula ing yen to mlebu sapa ingsun al masjid ing masjid. Saya mau masuk masjid. Wa ufsitulah ngerusakaken sapa ingsun salat hadzal musholli yang salat iki lawang salat, dan akan merusak salatnya ini orang salat, ya, akan merusak salatnya orang yang sedang salat. Walakin akhafu min hadzal rajulin naim, walakin akhafu tapi nawati sapa ingsun min hadzal rajuli saking iki lawang lanang an-naimi kang turu. Tapi aku khawatir terhadap ini orang yang sedang tidur. Takut dengan orang yang sedang tidur ini. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, Nabi lalu ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lima lam takhaf minal musalli, lima kenang apa to lam takhaf ora wedi sapa sira minal musalli saking wong salat. Lo kenapa enggak takut dengan orang yang salat, takutnya pala dengan orang yang lagi tidur? Wa huwa hale utawi al musalliku fil ibadat dalam ibadah wal munajat lan munajat, sementara orang yang sembahyang itu kan lagi ibadah, lagi munajat kepada Allah ma'robi sarta pangerane al musalli. Wa takhafu lan wati sapa minan naim sing wong turu wa huwa hale utawi naim ku fil ghaflatin dalam lali. Lalu si setan itu menjawab, qala ngucap sapa setan al musalli kang salat iku jahilun wong bodoh. Orang yang lagi sembahyang ini kan orang bodoh kata Nabi. Wa ifsaduhu ashalu, wa ifsadu lan utawi oleh ngerusakaken al musalli iku ashalu lebih gampang. Merusak orang yang sembahyang yang bodoh itu lebih mudah. Walakinin naimulan tetapi utai wong kang turu iku alimun wong alim. Tapi orang yang tidur tadi itu dia orang alim. Idza aghwaitu indal marikalanen nasarakan sapa ingsun al musolli ing wong salat wa afsadtu lan ngerusaken sapa ingsun salat ing salate al musolli akhafu mongko kuwatir sapa ingsun men yaqadati saking nglilire ngalim wa islahihi lan oleh bagusaken alim ajalan hale aki-aki. Ya, saya takut kalau orang yang bodoh yang lagi sembahyang itu saya buat batal lalu terjadi kegaduhan. Nah, saya takut orang yang alim yang sedang tidur tadi keberisikan bangun. Lah, ketika orang alim itu bangun, yang saya takutkan adalah dia lalu memperbaiki sembahyangnya orang-orang yang bodoh itu tadi.
diwurui, dicontoni, dituduh-tuduhke. Iki sing paling tak khawatir iki kuwi. Ya, sekali lagi umpama wong-wong sing ge salat tak batalke sembayange njur do gaduh, akhire wong sing turu kae kaget. Lah nek kaget tangi padahal dia orang alim, ngerti wong salatnya rusak. Oh, paling kok dibener-benerke njur do bener, aku rugi. Ini kata setan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama kila kaya oleh den ucapaken Muhammad bin Hasan marang Muhammad bin Asar basirun sir. Tafaqqa fa innal fiqha afdalu qaidi. Nganggo ngain apa hamzah nggonmu? Sing bener nganggo hamzah la ala sebab qaidun penonton. Ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidi huwal ilmul hadi ila sunanil huda huwal hisnu yumji min jami' syadaidi فإنا فقيها واحدا متوارئا أشد على الشيطان من ألف عبد. Tafaqquh, belajar fikih sapa sira. Fa innal fiqha, monggo temen setune ilmu fikih iku afdalu qaidi, sak bagus-baguse penuntun, sabagus-baguse penuntun ilal birri marang kebagusan wa taqwa lan taqwa wa a'dalu qasidin lan luwi jejeg-jejege perkara kang nejo. Ana sing manane wa a'dalu qasidin sabagus-baguse perkara kang den sejo, qasidin ay maqsudin. Jadi belajarlah ilmu fikih, karena ilmu fikih itu termasuk sebaik-baik penuntun kita menuju menjadi orang baik, menuntun kita menjadi orang yang bertakwa. Ya, itu ilmu fikih penting. Huwa utawi al fikhu iku al ilmu al hadi kang nuduhaken ila sunanil huda marang biro-biro dalane pituduh. Ilmu fikih itu adalah ilmu yang menunjukkan ke jalan-jalan petunjuk. Huwa utai fikih al hisnu beteng, sifat al hisnu yungji kang nyelametaken apa hisnu min jami' syadaidi, saking sekabehna pira-pira perkara kang apot. Ilmu fikih itu adalah laksana beteng yang menyelamatkan dari segala sesuatu yang dianggap berat. Maka di dalam ilmu fikih itu selalu ada solusi. Ya, di dalam ilmu fikih itu tidak ada yang tidak selesai. Segala masalah kalau sudah dia tangani, diurus dengan ilmu fikih ini, tidak ada yang tidak selesai, semuanya selesai. Semua hukum kalau sudah ditangani dengan fikih, tidak ada yang tidak selesai. Contoh, ketentuan tentang sembahyang. Sembahyang itu wajib dengan berdiri. Ya, sembahyang itu wajib dengan berdiri. Tapi pada kenyataan di masyarakat ada juga orang yang sembahyangnya tidak bisa berdiri. Gimana? Ya sudah, kata fikih, kalau nggak bisa berdiri ya sambil duduk. Nah, ini kan masalah, ini kan solusi namanya. Terus lah kalau orang itu sudah nggak bisa duduk gimana? Kan ada orang yang sudah nggak bisa berdiri, nggak bisa duduk. Ada itu orang hanya bisa turun miring, gimana? Ya sembahyangnya dengan turun miring. Ini kan solusi. Turun miring pun repot ini.
Dia hanya bisa turun melumah. Gimana? Ya sudah, kata fikih, sembahyang saja kalau turun melumah, kakinya di arah kiblat, kemudian kepalanya diganjel, isyarat dengan kepalanya. Isyarat dengan kepalanya tidak bisa, sakit itu gimana? Ya sudah, isyarat dengan matanya, kedipan matanya. Matanya belek kan orang iso melek, itu gimana? Ya dengan hati. Hatinya sudah nggak sadar. Lah kalau sudah nggak sadar, kata agama, gimana ini solusinya? Ada enggak solusinya? Ada solusinya. Kalau sudah nggak sadar, ya enggak wajib sholat. Itulah fikih. Ya, fikih itu selalu dalam situasi yang bagaimanapun ada jalan keluar. Sekarang lagi usum corona. Penyakit corona itu kan sesungguhnya penyakit yang menurut para ahli itu penyakit yang tidak terlalu menakutkan sesungguhnya. Tidak terlalu gawat virusnya itu. Wong cuma kena sabun mati. Ya, kepanasan mati gitu. Cuma yang ditakuti oleh orang-orang itu kan, terus ya di samping itu tingkat kematiannya pun masih kalah dengan TBC. Tingkat kematiannya pun masih kalah dengan dulu penyakit apa itu, AIDS. Masih lebih tinggi itu. Cuma corona itu yang menakutkan itu ada dahsyatnya penularan. Dahsyatnya penularan. Satu hari bisa 1000 orang tertular itu. Ini yang menakutkan kan di situ itu. Nah, cara untuk memutus rantai penularan itu gimana? Caranya dengan menjaga jarak. Ya, menjaga jarak sampai pada jarak aman. Ya, karena virus itu bisa ditularkan melalui misalnya bersin, orang bersin, fus, ya, terus kena nggon kancane kena. Bolone bersin iki tutupi ora jero haji. Haji mangap cawe itu nang dapur kadang-kadang kok. Wis cawe itu dapur hucah haji. Ngadep ke jangan, wah wis ngono kuwi wis semprot karo awakmu kuwi. Ya kalau wahim itu ditutupi. Kalau toh tidak karena corona, ya itu saja, ini kan merupakan adab. Pemene wong wedok pisan sengit tekan wong wedok iki ora duwe adab watu haji. Masyaallah ki wong batin nek ngomong karo kebu ngomong kita kayak ngadep jangan kayak ngene. Oh kira mak pure ngono kok, mak pure. Walah aku kon berkahi idumu ngono kok. Tutupi. Ya. Nah, dalam kasus corona itu untuk memutus mata rantai penyebaran itu harus menjaga jarak. Kalau jaraknya terjaga, itu coronanya itu nggak bisa ngeloncat. Dulu itu ada kiai mubalek yang Jakartaan lah, sing kadang sok-sokan kuwi pidato bergepu-gepu. Ini corona disebarkan melalui udara, melalui ini lah. Ya lebih bukan dunianya yang nggak pas. Nah, melalui mata rantai lah. Persoalannya itu gimana Pak? Di dalam umat Islam itu kan banyak kegiatan-kegiatan ibadah yang harus berkumpul, seperti Jumatan, pengajian. Lah itu gimana? Dibagi bentuk ibadahnya. Kalau ibadah-ibadah yang sunnah seperti pengajian-pengajian umum itu kan sunnah saja, ya sunnah. Ya kita menggunakan solusi fikih, darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Menghindari kerusakan itu didahulukan daripada menarik kemanfaatan. Ya, pengajian itu kan menarik manfaat. Iya. Kemudian tapi lagi sedang ada
kemungkinan corona itu gimana? Ya sudah ditiadakan untuk menjaga keamanan bersama. Kalau yang sifatnya wajib-wajib, ya wajib kayak Jumatan itu gimana? Ya disikapi. Kalau memang masih bisa berkumpul di masjid misalnya ya dengan jaga jarak. Loh gimana Pak? Ada lagi kiai dalil gimana itu? Sembahyangkan anak itu sawu sufufakum sopnya harus. Iya itu kan dalam kondisi normal, corof kaidah fikih dalam kondisi ikhtiar. Dalam kondisi Umar itu sawu sufufakum. Ya, dan yang rapat itu dalam kondisi normal. Kalau dalam kondisi yang sedang mencekam begini ini ya bisa dijarangkan. Bahkan kalau memang sudah dalam kondisi pandemiknya sudah naudzubillah sudah benar-benar gawat, ndak Jumatan pun kata fikih ya ndak apa-apa, ganti sholat sholat zuhur. Begitu kalau memang situasinya sudah mencekam sekali, sudah gawat, itu ndak Jumatan ndak apa-apa. Ini loh keutamaan ilmu fikih itu selalu memberikan solusi, ya solusi bagi orang. Terus orang kawin misalnya, orang kawin kan nikah tujuannya kan kepengen mendapatkan keturunan. Tapi kenyataannya ada orang yang kawin tapi tidak punya anak. Gimana? Ya yes pokoknya saben kumpul bojo diniati gawe anak. Kuwi saben kumpul bojo entuk ganjarane duwe anak soleh siji. Malah lumayan orang nyarati. Jadi selalu ada solusi dan selalu menyenangkan fikih itu. Kan ada itu dawuh-dawuh ngono kuwi. Utama-utamane wong seneng-senenge wong kuwi duwe anak soleh. Wis clear kadya wong sing pensiun, mula dididik nganti ngalim anake. Wong wis duwe anake pinter ngaji, dadi wong soleh, masyaallah luar biasa. Terus semacam ada tanda tanya, lho ana sing bojoran duwe anak-anak njur pripun iku? Oh nek ngono ya wis setiap ngumpuli bojo niat gawe anak. Terus ngono kuwi engko meteng ora meteng wis entuk ganjarane, wis duwe ganjaran anak soleh. Lah sing ora bojo tekan mati piye? Tekan tuwa ora bojo-bojo piye? Ya niat aku duwe bojo arep tak gawe anak. Ngono kuwi kepenak-penakan. Jadi tidak ada solusi fikih yang sulit, itu tidak ada, semuanya ada solusi. Ya, ada solusi. Ya contohnya itu di dalam hadis Nabi itu kan ada itu. Dulu itu zaman sahabat Nabi ada orang yang siang Ramadan ya, jima dengan istrinya. Kan tidak boleh itu membatalkan puasa dan juga menyebabkan kena kifarah, bayar denda kalau jimanya itu dalam keadaan masih puasa, kecuali jimanya batal kesik nembe jima ora bojone lah kuwi ming dosa tok ora kedenda. Lah iki wong mau jamane Kanjeng Nabi saking ngampete mungkin nganten anyar apa itu awan-awan toko kumpul karo bojone wae. Ayolah pro Kanjeng Nabi lah, itu orang-orang dulu itu begitu bloko. Nabi betul kuat ngampet jago loh. Hanya pripun? Kalau tetep pas kumpul karo bojo, waduh, kuwi nganu kuwi wajib di kenang denda kuwi. Denda apa? Kowe wajib puasa 60 hari. Ganti sedina niku swidak dina. Iya. Gara-gara kowe batal ke puasa 1 hari, kowe kon puasa 60 hari. Walah Kanjeng Nabi, wong puasa sedina wae ngampeti kaya ngene kok. Niki pala kon puasa swidak dina. Oh ngono, ya wis diganti, bayar awe mangan swidak fakir miskin. Kanjeng Nabi pun wah aku mboten gadah napa-napa. Lah niki terus ngoten niku lho. Mboten gadah napa-napa. Ora duwe apa-apa kowe. Mboten. Ya. Lajeng karo Kanjeng Nabi itu diparingi. Ya diparingi apa sesuatu makanan. Ya sekrenya iki nggo nebusi
puasamu weh kemarin wong sing miskin golek wong miskin nang Madinah. Ya kok jawab meneh. Lah wong miskin nang Madinah niku sing paling melarat daripada kula mboten enten. Orang termiskin se-Madinah yo kula niki. Alah kowe iki, ya wis kono kok kowe pangan dhewe kono. Nah, ini. Jadi urusannya pripun? Beres ngono lah. Itulah fikih itu selalu memberi solusi kepada orang. Ya, selalu memberi solusi kepada orang. Ya. Disinilah kenapa kemudian orang itu jangan melupakan ilmu fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Walau alam Fatihah. Alhamdulillah ya rabbil alamin.